Luis Borges, Alçaklığın Evrensel Tarihi. Yaya kalan büyücü. Santiago kentinde büyü sanatını öğrenmek için yanıp tutuşan bir başpapaz yaşıyordu. Toledolu Don Illa'nın büyüyü herkesten daha iyi bildiğini öğrenir öğrenmez onu bulmak için Toledo yollarına düştü. Kente vardığı sabah dosdoğru Don Illa'nın evine gitti. Don Illa evinin arka odalarından birinde kitap okumaktaydı. Başpapazı iştenlikle karşıladı ve ziyaretinin nedenini açıklamayı yemekten sonraya ertelemesini istedi. Konuğunu güzel bir salona buyur eden Don Illa, başpapazın ziyaretinden büyük memnunluk duyduğunu söyledi. Yemek yendikten sonra başpapaz, Don Illa'na gelişinin nedenini anlattı ve kendisine büyü sanatını öğretmesi için yalvarıp yakardı. Don Illa, konuğunun saygın ve geleceği parlak bir başpapaz olduğunu bildiğini ama bütün bildiklerini ona öğretecek olursa günü geldiğinde hizmetlerini karşılıksız bırakabileceğini, yüksek mevkilerdeki insanların bunu alışkanlık edindiklerini söyledi. Bunun üzerine başpapaz Don Illa'nın cömertliğini asla unutmayacağını, her zaman buyruğunda olacağına ant içti. Anlaşmaya vardıklarında Don Illa büyü sanatının inzivaya çekilmeden öğrenilemeyeceğini söyledi ve başpapazı elinden tutarak döşemesinde kocaman bir demir halkanın bulunduğu bitişik odaya götürdü. Daha önce de hizmetçi kıza akşam yemeği için keklik hazırlamasını ama buyruk vermeden kızartmaya başlamamasını tembihledi. Don Illa ve konuğu halkayı kaldırdılar. Basamakları iyice aşınmış, sarmal bir merdivenden aşağı inmeye koyuldular. O kadar aşağılara indiler ki başpapaz artık Tayo ırmağının yatağının altında olduklarını sandı. Merdivenin dibinde bir hücre, hücrenin içinde kitaplar dolusu bir kitaplık, büyü aletleri dolu bir dolap vardı. Tam kitapları karıştırırlarken iki adam beliriverdi. Başpapaza amcası olan Piskopos'tan bir mektup getirmişlerdi. Piskopos mektubunda ağır hasta olduğunu, kendisini ölmeden görmek istiyorsa hemen gelmesi gerektiğini bildiriyordu. Haber başpapazı alt üst etmişti. Hem amcası hastalandığı için hem de çalışmalarını yarım bırakmak zorunda kalacağı için derinden sarsılmıştı. Sonunda kalmaya karar verdi. Bir özür mektubu yazıp Piskopos'a gönderdi. Aradan 3 gün geçmişti ki yaz giysilerine bürünmüş bir takım adamlar başpapaza yeni mektuplar getirdiler. Piskopos ölmüştü. Yerine yeni bir piskopos seçilecekti. Piskoposluğa Tanrı'nın izniyle başpapazın seçilmesi bekleniyordu. Seçim sırasında ortalıkta görülmemesi daha iyi olacağından orada kalması salık veriliyordu. 10 gün geçti, 2 şövalye gelip başpapazın ayaklarına kapandılar. Ellerini öpüp piskoposluğunu kutladılar. Olup biteni izleyen Don Illa büyük bir coşkuyla yeni piskopoza döndü ve evine böylesine mutlu bir haber yolladığı için Yüce Tanrı'ya şükrettiğini söyledi. Sonra da boşalan başpapazlığa oğlunu getirip getiremeyeceğini sordu. Başpiskopos papazlığa kendi kardeşini ayırdığını ama Don Illa'nın oğluna kilisede mutlaka bir görev bulacağını söyleyerek hep birlikte Santiago'ya gitmeleri için yalvardı. Santiago kentine vardıklarında görkemli bir törenle karşılandılar. 6 ay geçti geçmedi, Papa'dan ulaklar geldi. Piskopos Toulouse başpiskoposluğuna getiriliyor, yerine birinin atanması da kendisine bırakılıyordu. Don Illa bunu duyunca başpiskoposa eski sözünü anımsattı ve boşalan başpiskoposluğa oğlunu getirmesini istedi. Başpiskopos ise piskoposluğu kendi amcasına ayırdığını ama Don Illa'nı kayıracağına söz verdiğinden oğlunu da yanlarına alarak hep birlikte Toulouse'a gitmeleri gerektiğini söyledi. Don Illa başpiskoposun önerisini kabullenmekten başka bir çare bulamadı.
Üçü Toulous'a doğru yola koyuldular. Kente vardıklarında görkemli törenlerle karşılandılar ve büyük saygı gördüler. Aradan 2 yıl geçti. Papa'nın ulakları başpiskoposun huzuruna varıp kardinalliğe getirildiğini, yerine yeni birinin atanmasının da kendisine bırakıldığını bildirdiler. Don Illan bunu öğrenince kardinale eski sözünü anımsattı ve boşalan başpiskoposluğa oğlunu atamasını istedi. Kardinal ise başpiskoposluğu muhterem bir adam olan dayısını ayırdığını ama Don Illan ile oğlu kendisiyle birlikte Roma'ya gelirlerse uygun bir fırsat bulunabileceğinden hiç kuşkusu olmadığını söyledi. Don Illan önce biraz direnecek oldu ama sonunda kabul etmek zorunda kaldı. Üçü Roma'ya doğru yola koyuldular ve kente vardıklarında törenler ayin alaylarıyla karşılandılar. Aradan 4 yıl geçti. Papa ruhunu teslim etti ve bizim kardinal öteki bütün kardinaller tarafından papa seçildi. Bunu öğrenen Don Illan, papa cenaplarının ayaklarını öperek eski sözünü anımsattı ve boşalan kardinalliğe oğlunu getirmesini istedi. Papa, Don Illan'a artık bitmek tükenmek bilmeyen isteklerinden dolayı usandığını, büyücünün teki olduğunu ve Toledo'da herkese büyü sanatını öğrettiğini bildiğini, başının etini yemeyi bırakmazsa kendisini zindana tıktıracağını söyledi. Zavallı Don Illan, İspanya'ya geri döneceğini söylemekten başka bir çare bulamadı ve uzun deniz yolculuğunda karnını doyuracak bir yolluk istedi papadan. İsteği papa tarafından bir kez daha geri çevrilince Don Illan yüzünde tuhaf bir anlatım verilmişti. Hiç duraksamadan öyleyse dedi, bu akşam için ısmarladığım keklikleri yerim ben de. Ansızın hizmetçi kız belirdi karşılarında. Don Illan da kekliklerin kızartılmasını buyurdu. O saat Papa kendini Toledo'daki yeraltı hücresinde buluverdi. Bir de baktı, gene eskisi gibi Santiago başpapazı. O kadar utanmış, öylesine afallamıştı ki ne diyeceğini bilemiyordu. Bu kadarlık bir sınavın yetip de arttığını söyleyen Don Illan, başpapaza keklikten düşen payı da vermediği gibi kapının yolunu gösterdi. Onu büyük bir nezaketle kapıya kadar geçirdi ve hayırlı yolculuklar diledi.